Hola a todos. Mire señor, mire señor, mire señor. Ay, ay, ay. No pasa. You got your ID on you? Holy s***. That's a semi-rollover 31A. JC, watch out! Un puente resbaladizo, visibilidad nula y un camión pesado que no obedece al conductor. Este policía fue testigo de un accidente múltiple. She may be a little bit jarred. I feel okay. Okay. All indications. Watch out. I see it. Jesus Christ. It's ice. Ow. Hey, Gaia. Michael, are you breakdancing out here? Dude, your porch porch is is ice. Oh. Like, I was like, be careful. You're stuck up. Yeah, dude, I can't get up. Put it on this thing. Hang on. Just drag me. Oh, wait. Arm. You're safe. You're on too safe ground now, I think. Okay. Yeah. Are you okay? Yeah. What's wrong? Are you fucking? Estacionó en el momento y lugar equivocados. Una tubería de agua se rompió debido a una fuerte tormenta en Nueva York, y en cuestión de minutos, el camión quedó atrapado en el hielo. Cuando el pronóstico anuncia las primeras heladas nocturnas, uno se espera cualquier cosa menos esto.
Imagina que estás quitando la nieve del patio y de repente... He's sobbing right now. Ja. Ja. Nog een keer iets achteruit. Kom maar. Las pistas invernales no perdonan los errores. La clave para sobrevivir es ser precavido. En Luisiana, donde normalmente en invierno solo llueve, cayeron 30 centímetros de nieve que provocaron el derrumbe de un viejo cobertizo. Si un autobús se atasca, se necesita toda una operación de rescate y 3 coches todoterreno. Cuando la ventisca es tan fuerte que literalmente engulle todo a tu alrededor. And I can't even see out there. Nope. Nope, I can feel it's gonna grab that one too, I think. I'll hold it. Ready? If you want to. Oh my.
Oh, there's someone out there. Poor bastard. Oh. All right. Ow! Mother. Yeah, I got a spare. Sí, va Michael. Está perro. Cuidado, Michael. Yeah. Oh my God! We are in an accident and trucks are piling up right now. Oh, Get out! get out! Get out, Joseph! Get the out, Joseph! Get out, man! Get out! Come on! Come on, brother! Ow! Yeah, boys. The name you need. No, no es una exposición de figuras de hielo, es un muelle. En la carretera no gana el que es más rápido, sino el que es más prudente, especialmente si hay hielo por todas partes. Wow. This is exactly why this sucks. It's gonna suck to clean this place up.
No le desearía esto ni a mi peor enemigo. Hizo bien en cambiar de opinión. Guarda, guarda. Guarda lì, guarda lì. Funziona ottimale. Accendi e spegni tu. Così. E lì. Funziona. Ese día, un accidente más se sumó a las ya tristes estadísticas sobre el número de accidentes de tráfico en invierno. Ah mais moi je monte pas là. Je reste là.有都下去喂！ Las consecuencias de la imprudencia en las carreteras con este tiempo son evidentes. E imagina cuántos coches más se verán atrapados en el atasco debido a este accidente. This is an ice bath on steroids, huh? Wow. Te explicamos por qué debes poner las llantas de invierno antes de que llegue la nieve.
Yeah, this might be my last. A little bit of gas, a little bit. Ja. Oh, they didn't. They waved at us. Dutch. Oh my god. Oh my gosh, that airbag. Muhtarım, Çin karı bu pencereden gelmiş değil mi? Evet abi işte görüyorsun. Bu kadar kar kütleleri şu ufak camdan gelmiş. Camı kırmış değil mi? Camı kırmış, burayı doldurmuş. Görüyoruz. Elbise dolabı, şu bunlar hepsi altta kalmış. Çalışma masası, dolap. Evet. Bir odanın dolusu kar. İşte gördüğün gibi abi. Hepsini doldurmuş. La nieve se acumula más rápido de lo que la maquinaria puede retirarla. Menos mal que hay gente cerca a la que se puede pedir ayuda si uno se queda atascado. En invierno la probabilidad de que tengas que conducir a ciegas es pequeña, pero nunca nula.
hasta 20 metros de nieve. Bienvenido a la ruta alpina de Tateyama con su legendario corredor nevado. Ja, ska man kolla hur en bibo, hur den mår. Så man går igenom min skyttegrav här först bara. Undrar vart jag parkerar någonstans då. Ja, det där borta. Ja. Nunca se sabe cuándo una nevada se convertirá en una tormentosa ventisca, pero en invierno hay que estar preparado para todo.